Odkrywaliśmy miasto Pompeje, jak się odkrywa spodziewane lądy, gdy okiem ludzkim niewidziane dzieje, jutro ujrzane potwierdzą poglądy, z których dziś jeszcze chłopców tłum się śmieje. W miarę kopania miejski dzień narastał, jakbyśmy wszyscy wracali do domu, wjeżdżając wolno w świt wielkiego miasta, cicho by snu nie przerywać nikomu, tylko pies szczekał i łańcuchem szastał. Czemu pies szczeka, rwie się na łańcuchu? Szybkie dłonie masują mięśnie do stojnika, który właśnie na własnym kołysząc się brzuchu wydaje rozkazy, pyta niewolnika. Pies szczeka, bo się boi wielkiego wybuchu. Bzdura na chwilę przerwi, bolą kości, czas poetą, którego rozkazałem śledzić. Nic nowego meldują podwładni z ciemności, w swoim mieszkaniu przy kaganku siedzi i pisze za wierszem wiersz dla podobności. Czemu pies szczeka, targa się po nocy, tej, którą objął, twarz znieruchomiała? Bzdura, może chuligan trafił kundla z procem, ruczy chcąc wydobyć uległość z jej ciała. Ale ona w oknie utkwiła już oczy. Ziemia drży, czy nie czujesz? Objął ją od tyłu i szepnął do ucha, to drżą członki moje. Świat nie zginie, dlatego że bydle zawyło. Odwraca jej głowę i długo całuje. Na dach pada gorące, pierwsze ziarno pyłu. Czemu pies szczeka, słychać w całym mieście? Więzień szarpie kratę, czują zduszny powiew. Strażnicy, otwórzcie, ludzie, gdzie jesteście? Ja jestem żebrak, spod muru odpowie. Ślini się, nóg nie ma, drzemał przy areszcie. Ratuj mnie, wypuść, ten tylko się ślini. Ślina w ciemnościach już błyszczy czerwono. Mogę pomodlić się w jakiejś świątyni. Tyle ich ostatnio tutaj postawiono. Nic żaden z bogów dla nas nie uczyni. Czemu pies szczeka, patrz jak płonie niebo. Z pieca wyciągaj, bo henki nie zdaro. Ziemia dygoce, uciekać stąd trzeba. Nie chcę być własnej głupoty ofiarą. Weź wszystkie pieniądze i formy do chleba. Czemu pies szczeka, tak to już koniec. Lecz jeszcze zabiorę te misy z ołtarza. Nikt nie zobaczy, gdy wszystko zniszczone. Nie zdążę, nie zdążę, noc dzień się rozjarza. Biegnę jak ciężko, powietrze spalone. Psa, który ostrzegał, nikt nie spuścił z łańcucha. Zastył, pysk otwarty, łapy w próg wtopione. Podniosłem oczy i objąłem wzrokiem ulice, stragany, stadiony, sklepienia. Wtem słyszę szmer, pada z nieba popiół, a to się tylko obsunęła ziemia. Pod czyimś szybkim, nierozważnym krokiem